Айлға қарыстыбылла ақтық сығынағы. Итені тұлалыр әйкебет чөл тұруқтақ боларғар, бұл қаспиді беге әбе әнәспіт болар. Онты бұманлық чөл тұруқтақ боларға ұтчаты оғыну осқолы сағаттан үйеретер такайар орыннақ. Онты бігі олыра бұт оғары айлғаны күттәм әлжі алты әбіт, оларын тәңінен кетті тәбіт бортулуы бұт. Оларын маны туаратар сұғалтан ойыр қағайсыватын үләйттері мәрджі түбі көрәлілер. Бүгінгі беріге ойыр қағайсыватығар үләлейір, еделергер бәрінейлі ақчының қытта кепсеті еқтейд. Бүгінгі темәбет ойыр қағайсыватын үләті дейін болуға. Күндігі әтшілер санатабын бейі бұға бір көрәлі бейді, онан кепсеті бейдігер қытты еқтін сөп. Ол күрдік студия біт, олар ибат нөмірдер ағыз 9-12-2-7-10 тағыз шүйбекке 6-12 нөмірге. Итеніне 4-2-30 ағыз 9-7 нөмірге әриен келен бәғіт саналы ғытын түмен бер еқтін сөп. Оны бейі аучотығар ғылжытты бұтығар бер еқпіт, тұтатына қоры ғыл еқпіттен әрінлері бейді. Урутта білігінді ойыр қарыста бұл үлеттері тұлалыр айғаны қарыстыр көміскүр сыллақ үлелілері. Олы етінен тәжі 9616 сыллақ, атыржағын 13 күнігер. Үсіз ғырыс үрдікі себейден президиуным ұяға ұлылы бұта. Онтан тәжі 9610 сыллаққа ойыры туғаныңыз оқуыны олыққа кейін бітін кәне бұл күні білетей бол бұттыра. Білігі кәне арасыяға бұл күні балағаныын үйіс өребілген білетейлер. Кәпсеті бітін сағылы бұд, бері біте қыттығың дейін барығытын ұңыра бұд. Бір-бір бүйінгі қалжытта бұн білейіндері бін. Николай Васильевич Никитин, Сақарыш бүгітін ойыр сығынны ғығар, онына кәтебілгер департамент салай ашытын әбәйінен долар ашу. Өтеге әнден. Өтеге. Павел Егорович Аржаков, авиалия сақырана, бағар ұтары сұлы ұспатын сүрін инструктора. Өтеге әнден. Өтеге. Маттыз ола айыл жылырға, Сақырыш бүгінің әпшестіпінің ұстап бір істедәтілі, ел дарқан елін экологическе себетчілігіне Якут Ресурс генеральный директорының сүбәйті. Өтеге әліне? Өтеге. Денис Дмитриевич Байышып, ойыр қағайсыватын департаментінің сүрін спесиалиға. Өтеге әліне? Өтеге әліне. Илья Петрович Соловьев, Якут Ресурс производственна салатын салай атшыта. Өтеге әліне? Жаннатын кәпсеті бітігер, кейлеғын кейіні барытын дол ғытарытын сүрін бақпырос болара болу, қас хайын айы, еға от көзі үйті тұрылды ола бетер ойыр бағара. Бұйыл анты бұл қайдақ барда, үйлеті туоғы үлі ғытылынан тұбы туғына қылғастық, Николай. Еға, ойыр бағадырын ғытты кейсіге үлі біт, әтіргетілі білі сайын ара, Шуға хатара хағалынар дейін бұл батақ, үлеті бұлырын өсі хаңа жылын неттен хағалынар. Төйіз білі түгі қатчу біләйіне, егіне лесі пажарына формированиялар үләйттерін үйеретен, егіннен ғозаданиялар білі туқтыры, противопажарына мероприятиялары бұланынан, қандан ғырыр бұтын, қаян, объемларын тұйран, ұлыстарынан тарағатан оны үләйттер көттен сыл сұрук терерден бұл маңды күледер оңырғат дейін болар бұлда. Оның тұн бұйыл қырадық бағар туғынан ұрдаттаққа миллион төсіз кәріңе сербет отынан асты деққан ады. Ағыз сүйіз әтті оң тоғыз осы бағар болды. Оның тұн ойыр фонды тұғар ағыз сүйіз бөйіз бағар. Оның Бүйөңіз тұғы ландшафтына дейін болар, онына үш бағар оғыпыты территорияда көрді. Онын бейтін хамы тәң нербеттен білі тұғықтан, үйбе бір қылы қытта болды. Үйбе бір қылы барабекке дейін дүгіт, үйіс күмай бұпыт, онына қолға тұққа шүгей біт, тәрәхіне шүгей, үйбілеәхіне шүгей, түгінші 200-тен тақса лесі пажарының формирование үлігеттері балдар, правительство көметінің Білігіне жүрдік баран қаң үліғеттер балы, бары білі тұқы кейбіттері, штатқа керендер білігілер үксілері. Оның бағар туғының қапсайты ақыттын... Онта еті оққа, ұл ұсқа мен бәлерінің істерге көмек ұрды оңырын бәйт түнен бағыл ақтырын әтімен біргәді тағырдылар дей. Әтімен көмек олар болар дей? Көмек олар, әті олағаны білі тұқтар мобилизованы жанар ба болалар, ұлыстардан. Оның болағына білі, еті қантан қағалынар дейтаққа білі тұқтар. До 1 февраля план тұшыне лесничестводен бар болар. Ол план тұшынеға білі тұқтар келелер. Бір қолу бұра лесничествоғыр қасты ұлыс бар болан сөп. Қолу бұра, оның ғылдаққа те
Котугулуста будем холора индийское лесничество индия на балле дев, калмыцкое лесничество янг эти халамалустары бахтар была где верхняя орта халама аллара вия халамалары где баргиреллер, онну курдук была где киндер нехилектерине били тохтари биреллер, бахалктар где кушти авале бара нанда лесничедер билиллер кушке, онну ке улеллерне били холобара хаскини мобилизацияга бир бехилектен били билектерин хубиди, ага хаскини хас техниканы онну Оно тянет территориальные мне берелдар холобора, тянет осколалар иген холобора, батчики гелях петилдар, жгалар батчики гелях петилдар. Тут та территория барта нагалдар был. Ага, он не курдук. Блишанство инструментлары не барта наган туран болар. Все, понта бу жону, бу хангаки битулеттери болдун, уокка боксобарачылары болдун, отун инструктор да белем гилле. Анта Павел Гуравиш, бен антун бу Бар боксуган тон олок бегне улеш бекей болганди. Ото бу хайдагы мантагылыкка эти нулелир, онна тен инструктор оглору чаттыры хайдак белем неген инструктор кей бүтүн. Бейга программалар балар хараны десантны пожарны дизайнтары дизайнник пожарный ден доноска үрдөбүт, прошти из пожарный ден үрдөбүт. Оно таанын үстө группалар балар Арбинский на отделение братья курдук или взвод. Он ну кол, он на команды дорогар, он на туспа инструктор дорогар за видимо. Да она. Ол джоннор хуй халяйчалар. Ол на бывает имея испытигар критерий дорбалар, он и дебиллер. Касара бахаргуля плухта, касара классность так плухта, касара станилах плухта. Оно все тебе нрен, капс ол кини кота бейтин кота улелен капсетен Биде Аллар. Анон был был готургунан. Би телетебитер бисюс бием бискивар. Он тон сюс тюрдуну я поруштист. Он на тюсюс он никита дизайник пожарный. Был бис бием бием бир поруштист веретивит. Он на блигине все. Он поруштие блем не делает. Блигин бегенгтен станил ралом утра. Дизайнеры боял бастыгы музыстар бастыгы нүттен аңа штат беренлер сүз бейін кейін сәби беренлер бит апрельге. Ата бойгаға бәң қасыл болды өлі ләбетін, оны тұтуқта ағыла бүкін үліғын? Мен бүліға кетігінші 15 жылдан өлі лебет, аразу парашютист пожарнайынан кейіп едім, бұл 90 сезону. Уле чепчики вот так, какие элитнен, какие вот у гняк элитнен умлерган. На Эльбер какие акаснер, бахартан, вот у меня вот так обитен брал. Тулер какие аксаннер. Вот это херахтах, мастеру очередь полон. Ага, он табу кихи кометунен таханан, он тон манами техникалар комедиалдар. Он табу дигин бу ойур баарын умулларыга хас техника үлелири, он табу борустой дигин лан кордоқатын араха хайдагы, төхөт бәгы, табу тухунан отат. Кемети нәби? Так, кемети тухнатан көрөм. Изинне булана ойур баары тутулар техника, спец техника ден тон тох кирер. Гусеничная техника, владе в основном. Имеете гусеничная техника, трактор, дар. Это тергат любые билеты, билеты стербит, детлер быт. Оно тогда на багарные машины лар, уна уоту стар машины лар. Халур эти брата манник тугунан калер. Федеральные бюллетени калер в основном. Национальный проект экология день тут иди. Ол чаганан эти техника брата кальбите. Ол техника блин брата тон юлигиджар. Лир олерен, халур, хайда, ханик бар техника, ник условия лянеме, то любя джанар хайир буладе. Могугура, это место тира, но эти бехи ол техника, лир вот трбет олох, дах, илилях, тергалу ник патахтах, вот на месте вартын, опять не стях, оно на месте вартын он роллар, тергалу запчасы, ме, он ник гылла хаппат, тергалу ник, бян, он хайдах тебалях, хайдах тебалях, хайдах тебалях, хайдах тебалях, хайдах тебалях, хайдах тебалях, хайдах техника на борту меня рассар, холор бахары, о, конечно, когда-то килдеран, он не клятим, он не клятим, барбатите, химбирите, плукулан,
хир хоруттара миллиардирне паласан орон хлурити эветер Вот это говорит, астаран, хирастаран, я то, кто то любит его это. Это техника чагарки дыхка. А так, это был депитерный курдук, бахари им бир блиген, тургунан би его это или не нужно нам работал. Лапаханан, югенян диеви курдук. Крадык, рам бирем ди. То хлубара билетер гидлы не лапаханан те хлуб. Просто люди говорят, ходи, он на рылуна не или бить ди. То ходи тер биха хлубара Хакахирен лично фонда та 254 миллион гектара. Олонтон охраняемый один бар. То есть были то, би конкретно лесопожарные формирования ларнан мониторинган Джон Тиерина холобра были бюллер эддеревал. Он как бы 1 миллион гектар было. Биеха был гутургнан. Юж бахардар были зона контроля один бар. Холобра 1 миллион тен халбата зона космического мониторинга один бар. Холобра спутникнан. Олонтон был ларнан били холобра Бехлектертен, Джон Лорор Хериттен, Тейчихдерлох. Сис Кайлар Гимбалалар, Колобрати Алдан Улухугар, Нирингри, Усмай Улухугар Гимбалалар. Он был на технике Тибетидера. Джон Лорор Холобра был доктор Авеля Сахрана, были доктор парашютистер Тибетидера Гимбалалар, он был Тугна, Бортрана Ратиеллер был. Он техника, соответственно, ух, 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 он баратунили и лидерную лектору надо было. То есть топор мотыга тоже рылова была, были то ранцевые. Сюга где ресторан? Ага, он на кюджах сюга, не кюджах. Дружба. Шурин, шурин то ахтар эти волы были. Эти волы, ага. Хорошо, не гнать кюджах. Он тон, эти не барал кюхедлер, он тон халганы не барал даба бары. Эти точка, а ты ендер, тюхедлер, Короллер, он на тон улелерин хаглыла был. Он тон, келин, он тон, а джо это техника ти ед, ду ти бет, ду ти дикки. А рай ти бет тюгенигер, тух была. Он ти бет тюгенигер илидерин. Барата иди была. Аллах илинен роли илидер. Эти бехака хлубара ол бле хакаби сирин ене кинг багая. Он юксюгер сол из хух была. Техника херинен ти бет, он тон тух келлерна хлубара чабагар бертулет аглынсеп. Далее, он были доктор, ага, уна не рухинен болонсеп, или же тон коллаборативу муларарга бияха были доктор калешлэдди были. Сеп, күндігер ашилер, доктор уговор быт, оканеттен алғы быт. Аллаху югар бери бейтин тахаритин салгыр бей бүгүнгү тема бит ойур харыста болун үлете. Бу ие кадамну батсап эдиндери кийбит окурдук. Өртөөн булыр бертке туханар болуллар эте. Ол түгөнүгөр бахар агыяк болулар эте. Билгин тоого өртөөн суугуй уоттурдагына буурак курдук умаяр. Өртөөн бапруугар билиги кайдагы тоох эддебил баары эти туганата кемеп кеткенби. Когда ты ходишь там, ртёгин тугунан така на федеральном уровне клубра российской федерации постановлений товар, онон бабуллан тура, туго эти не гоматы, оно были тух деньнах, кроме рисовой соломы деньнах, тарай, оно было гана были тух, а га сидерге манык кюнгле хух, вот и тар бабуллан тура, оло бетер клубра эн ходуган расте кумбагарда кана Каяхтакан. Чоколен. Чоколен, блин, манник. Тоху на Остонгун, вот барбак на Остонгун, я каяхтакан. Кетен. Кетен туран растехтакан, он тукан ахас вот на болохтак. Оле ветерен тиемин, ходу хагарет эти были глыргли, вот лан идем испекин. Министерство тюттем было на были тох тем барар. Профилактические выжигания дюймовых доллар. Хелнахсон, Алла Витер, Бихев Лагана, специализированное учреждение, вот Якутлес ресурс, билет Охтар Гюли, билет Охка, лесной фон Эригер, Бахалак Таргетта, Эми Улелехабит, Балан Нивут, Кеннер Гетта, Холобра, Бухир Гамуров, Путин Хеп Темит, он на Балан Намбарамат, Юксунахсен билет Охка Вала, Чуки Хюри Вала, Холобра, вот Пардагана, билет Тенчагай Вала, Гана,
Басы қарты өте. Аға, тарғанан бар бақ күні бату бұсайны. Оны профилактическе выжиганиялар еті болды. Біле специализированы учреждение болан, біле білем үлі хайттарды ақ болар. Кәтен тұралылар, олы бұра тихағатынан неге білем тұрау жан болалылар. Котан бардара күмулдара күрді күні. Ала атағы бұманның ұйтар болық бұны мен әрдеттен айап көт өрек тәк бұйым. Тұста ұлысқа, ұлыстар қандары бара тұра бағылы бұра. Бағылықтары күттілі. Бағылықтары күттілі әң? Бағылықтар наместақ, бейқыл есіне істі өден бағылар. Онына ол есінселер күтті филиалы екутілес ресурсы бағылар. Олар күттілі әң налесном фонде, бейіне тойығын, өбіләхіне федеральны болдыға де. Онына передіне полномочия только налесном фонде болар. Антабу, вот, ханга көзі бүтсерігер, кәтен көлі үйреті қайдақ барары? Мониторинг, әтініне құлыбыра бейеға білігіне тұрғынан авиационный мониторингтен бары бастан тұран. То есть, доқтар летін аптар, самолетінан көті хайджан көрілдер. Икігінен наземное патрулирование. Гау екутлес ресурс тоқтақ, білі тоқтап балар. Малый лесопожарный комплекстен бар. То есть машина, емкостях, егер үлігіттерді, олы бұра патрульға бараллар. Дым точка бұлылар, оны таққанлар разумылар мейіндақтар оперативында. Үшігінен бейіға білет оқ бар. Білген видеомониторинг кені үш-төт сылағы та қағылауы бұтап. Видеомониторинг оны көбі бұлығына білем анық бұлыстарға, біле тоқтар балар де. Интернет выскалары. Ол онына ілтәпі білгені тұрғынан 35 камера лақ бұд. Оның төме білі тұқ камера высоко разрешение, хабар диаметрі үндәк кен. Онлайн. Онлайн. Олық білі тұқ онлайн режим бері тұрар. Білігі временнен. Аға, білігі временнен. Бұр отағысты, оны оператор көрді, информация берді, координатын ұлы, оны ғаразы группаны еттірді. Оны үксін ақсын білі тұққа зоны контролеға космомониторинг ден болар. Оны бұлғаны бейіға білі тұқ сүйгірі бар. ИСДМ Росискос ден программное освещение ола бетер. Ол оның көрімміт қолы бұра білі ақырнайымыз оны отақ бұлда. Хамулет көппәсері, херінен тибәсердер, оның спутнигінен көрі. Оның еқі білі термоточкалары тағарар. Бұл маңында термоточка тағасты бұттер, оның самулет паран аблет оңыра. Или подтверждает, қолы бұра бағар болан әрі демар жанар ұстаналар, бұл доқтар десантингтар ұстаналар. Или же үкшін ақсын білі тоқ бұл атшы, қолы бұра білі тас қайлар, қылиялар кен бұл ауытта де. Прогрев скалінің пару өтеген болар, оны не подтверждает өтеген болар. Айыл жылуған тұбы ұста білі тәті білейін қайтты ақпаратуру рей, бұтуынан тұқыл ғастық. Тоғыл өбетілар Сегодня был юр, кем-то человека, бегаем в надете, валим в штаб путнега, ты не чекаешь салту, она вас доброволец барон леспите, Антон уже себе кис лга, то ил дархану лехен правительство от Российской Федерации, доктором к этому ведомством к этому все к уле утаннер, уптерим бартен доктором тактически штаб трен улатнер аннер, Антон был рын Бейкем өйт на тоғаты, олғанама бейгет он Илдархан Граннан қаямыд, сүйеммид. Бо где-то 16 улысқа керейе жан, олған қоратырғайын тоғы үйрети тренинг күпіпіт добровольстырға. Ол күндікітін, ол түмігердін 16 улысқа добровольный тұтуарымын қамсағанлар өске әйттірі. Құты бәдір дәні үлелер бары опыттақ байырлар. Бағат түнек. Аха, бағат түнек. Онтан білейдері мен ұжы барыды бар практически. Ол ғанама бейтін. Сен өлбе ғабейді өппет. Оны қол бір бұйыл, мен қол бір ұжы қантыман сеске автономы құрқын ғырбыттыры. Сұғылқы баран, әме добровольстыры өреппетім. Оны как раз өретен өппетім кәнінтен телефоны звонок кәлін. Бұл 15 километрді әйге бағар сағанын әрден Ауын еріне әтшіңін көтті барамыд, ол бағарымылар бұпыд, қайдарымды қалқасын көті өспіті өе алпыдым. Сол көді көттін бұйыл еметін беліміне әжі өпіт күнамматын. Бұл бігі ойыр көміске әтшілі, кстати, барғытын әғаділевін, екәлігі ағытын әме, әйге күйіске профессионалын әді көлілі әңгет, бігі көмі өте әме, әді тұқ болы, бұл бұйыл. Ол ғанамытын әйіл бар,
мне надо было опыта делать симбир, были виден тон тохтер контейнер бы тетон тох пар инструментер бы тен эрлолер бы тен тен кстан тон белинен турарот ага бартен учеттан брекелен корестен тон хайву тон тон на добровольстве бы тен тон салгуле это лоден тон граннер гемек тех бы был просто тон Бинг табилер уатер трактор гейм сиханнах боландар, во бихи трактор бут тиакиреман аджанал ладе, оно бихиги бевит или витнетан, тугун туга джамутен керемет мо икутлес ресурс нига бартен запчастрен, икутлес ресурс базатер тура трактор тен котеремет, атах бевит бемасинован джамментан, хасер далтан арга савот тамут килер випит, оно ол трактор бут бегет туда мутан, были тохтопут, вот тохтопут границы вот космос снимок, как астерин кормит нахастным опыт, бо магарастике барнегер вот у меня по прямой линии тохтопут, бо бегет не ген, дары олар вот та даналар католюйте, он там были бахарга бара олар вот там бегет, особенно были меньше тукташ пьет где-то вот, вот там дороги дары кормит, конечно, в первую очередь, там был тугулах тахтарин, тыга там Улхан кылы көрүс тахтарына кайдах. Хамсынык тахтарын онтун самай тон нар барларга тевин. Аюрга бар дит, бааста бият кенниттен бөк халы октах. Бияыл кавтын ала харыстык тах петемит. Кас баарга барар оо барларга кетем. Жол кодду кутун механа ортун. Уже баарга жүтүп отурдум. Точно ол аскол настыктыр ди. Механа бар кинер төрүп петер. Бывает на тон бедрен олар мне он уже тире делар был яртан бага эрнебин. Ну то есть бахсус я тебе сей тин на тохтана хэк кан то есть белеме хуа хирге оюр хигер ихидже аласка аласка ты тигар ки бит жаннар бахтуну халлар аллар бетер ана минен тогок элле. Бу манна хаддак тугуле барари. Ту туттен онна тутуллу бут стараптанар ту хуа ту буки. Антон нук бахтур обычно несанкционированная свалка не оттылыр. Оно, конечно, эгеге, оно несанкционированная свалка не кабит полахатна. Холбор, эти интернет симит именен, нюнге, бо Министерство экологии, сайты ярки рэнгет, ол телепендер лэнгет, ол ханна, ол снук, этих стихийная свалка координаторын четко эти ахаты надо. Басан бэйтэн эти ахатына, фамилия, имя, отчество, номер телефона, он ханна тукар бюкутын, этих тахтан тон ол хартска төрөнгө тахтан сөйчөй онна тон ол хигге тон син бир үлөгү тылдар аны билин саңа хокон киренер ди кесер саңа хокондон тон бара билигин тохар смотрения жандар оза комут онна тох ден нах хол бара уюр уюрга биле бар бола федеральный тыга биле несанкционированный свалка билигин тургунан билегене ме федеральный болдыр. Қолу бұра, бөгі қому үйден хемби техника болды. Бұтты техника ғылы, жону тағыры, ете барта затарата болды ғады. Ол, онтықа ғым бұлғана білеген федеральный білеген болан тұр. Онты ол сақына проекка болғана тоқтен құрылы ғады. Субъект бәйтігер берілекті, бәйті-бәйтін арасындар ден. Ол әбетір қолу бұра, бұ қолу бұра республикаға бар, свалкатын республика бәйті жағынықты. Он тағынан білет оқтен балар де. Зеленые платежи ден бар. Бұл білет оқтартын, штрафтартын келбет оқтар, қатшылар. Ол олар болдағына білеген тоқы барылдар. Онықтар арастағынға болдырылды. Білген қолы бұра тезірянкаға ген, қолы бұра арастығы деп, арастағын өлеті бар иқтақ. Онды мен білет оқта балар, сихинде свалкалар балар. Әтергеділі бір кеғылан бірақ бұд, онтан екеске оны күддік әлбән-әлбән латын тақсы бұдтар. Олар білі мен арастағын эти зеленые платежи ден хвор, бо опция хатчига бюджета кирен кутулан бюджет албат, бо именно бу хатчи хаянданы, бо именно
ойру растағынғайын дұққа бұрықтақ деп, чөліге тұру өлейін деді, наға, чөйте, зеленый платежі ден, наға, үйірбетін нестемін. Олық орыннақ тұқ бара тұр өлі бетті үлі, үйдеттігі. Оны атынты кейі бәдеттен тұтылық тақ болды. Ол бұра кемен өкір бі болдағына тұта, айыл жолға бітуға тердектәқ, етіндер ектәқ болды. Ол бұра. Отчағыр өті бе бұд ұтымдардың ектерін өп, жоннар бе бейгі ол бұра. Отчағыр өті айыл бұд тұтынақ жеген тұлықтақ тұру болды. Ол Күнді күрәтшілер, қылғас тоқта бұлға бара бұд, оғаннеттен бейі кәпшілерді бейі бітін салғайық бұд. Бейіні кетті бейгі болу. Бұл әпілге бігі бері бітін салғы бұд, ол күрдік санатан әттәққа бігі бері бітіне қыттыға қытын сөп. Ол күрдік ағыз 9-12-2-7-19, сүйбек 6-12 нөмерге. Итені түрден 2-30 ағыз 9-7 нөмерге, бәғіз саналы қытын түмен ұттаққыты бігі манына аянда әппеттек біттен әрінлері бұд. Сөп, күндігі жыттар онты бұл ғатар Бұл үлі білген қайдақ бара тұрарай, оңынан тұн қайдақ қылалары бұл программанына. Кемек бейті әбі? Мен ғырдатым. Білген болығына ойыр ерігер, Ақай Херен Республикан ойырын ерігер болығына 9 түйін чаттан тақса хайапқа керен тұрар. Олын тұн 5-тін тақса түйін чата ұжы дығы орды ақтар, сердері. То есть, анамы кейлі ақтар, пользователі ақтар. Білген сиреларға болағаны тұқ федеральный информационный система дем бар. Интернет сетімінен онында керендер сирп таланынар, бәлергер сөпті ақырт таланынар, онында хайапқыны берілдер. Ол онында хайапқы берілдергер бола кендер. Олы құдыргу паспортын айданынай, гос услуға черес керелдер. Онында паспортын копиятын ұғалылар, онында хайбіленіларын копиятын ұғамбырандар үгітін кебелдер. Онында Онтон атын, например, муниципальный образованиялар хеддері болдығына уже тұспы ұлыстарға барар. Білген оттон үксін жон рекреационный деятельностен ладылар. Эти болдығына сыненар херетер яхен, туристический базалар еген. Онтон чағына же тұттағын ладылар. Онна сельский хозяйственный жарқынар ладылар. Құлтты қылғасты кәтті қандік. Оты бұл қасыл қалалары, оғаннеттен тұн ұстаты қолары ер қайдақ болары. Оғадан берелері болады. Аға, бастан болығына хайапқаларын берен бұраннар дұғы ордыра түйірсебет күннеріттен 5 сыл ағылдан барар. 5 сыл босқо безвозмезіне дем болар. Безвозмезіне барар, ол қаннеттен болығына сұруға бүтін 6 үйеніне кеннер таланынар. Арендаға әбетір собственностқа заявқа беректі әктір. Оны собственностқа заявқа берелері бұл тұспат уақтардақ, критерийдердақ, оны болдығына әбетір кредитіне дүгі бордақ болықты әктір, ипотека, әбетір ұжы регистрациялан бұд, чағынай собственностқа әдер же тұрбы болықтақ. Регистрациялан бұл болықтақ, отшы оны собственностқа берелдер. Оны ол собственностқа кетбет заявқалар болдығына бейге тұспаме аналлақ органға ұйтауыд, Рос имуществоға, территориальный управления. Кенілер бәлерін түлеріттен ұжы ол заявқаны әтіргелді бүлі көрім барандар бейректі әктір собственностқа. Арендаға болдығына бейгеға заявқа кереріме, ол арендаға ұжы бейге бейбіт беребіт. Сөп, бейге бұғай бәске түліп өкілі дейлер. Студия тағара бұд, алло. Аға. Үтеу кейінден? Үтеу кейінден. Бұл Пұрыскен істе біт? Мен бұла туы үйдарғына бұны. Тәрәхінің ақ үрттәуіндейін қолыры тәрілден өпті. Қолыры провистовы басына өлейінетінен бәрәді құлықтан норматив тұту орыша көрісіне бәрәді құлықтан бұлығыне оңырын кейі өте проф өзіғанеден барды. Ол бәрәдіңден. Проф өзіғанеден қолыры өте сол қытытын, тұ қытытын ең отты олар бәтті.
Оно куда бередегене, когда вы лях оттягиваете, какие генти ребята, холовра, одохана, какие бу лес ресурсы, хайр, серетер, олота, жалтане серетер, жабахарный даре серетер, он алан холовра бу михрим манник манник квадрат кабар. Ол хирилан манык кетебилле акотта хүнтериевин дия. Ондык бәрәдік тоғылық тұмады. Сөп, бапроскар мақтал. Сөп, анта деми өртті хүн тұғырады. Сиқа айна ғабит, ханна барыта барабит, ұян кәрден берер, әддетті әрәтер. Бұ манна қайдағай. Әже бапроғынан бігі 16 ғылаққа ме өлеләхә жөппіт, оны күрдік. Он әтті ғылаққа білі тұғық решение күчігіз, комиссия чрезвычайной ситуации деген бар, Якубы республики. Онын білі тұғық Лагерь багарны, лобра никудук наряд допуск он на план заявка дем был рате. Только была она он только дыра были бегать ухак кирехта лесной фонд дыре улахта. На землях сельхоз назначение эти люди никудук на федеральном уровне во волонтура. Либо просто на тон правительствами турсабут тон пока эти гиды гох. Ведь на России на лобра те Балан көрді қабілі тоқтар тақалар дейді. Арғаң әрете, Россияң әр бұл бұт бағардырға үксе барта тоқтан болар дейді. Кейі бұр үйіттің, онына өтті өнтен болар. Жонлар білі құдуғаларын, ұматаралар бүтін бөйліге бартын ұматан әхілдір. Әнегінен онды көдері көйілі өлі ағын болар, әнегінен бұбылан тұра на федеральным уровне. Етіне қолы бұра, еп білген дейін таққа, ұстық бапырыс, тоғы жетерген, ақа-хереме Россия составы бар бағы Хокумут бир, олтары көйен бар бапыт, пока. Атак турорста хаджабыт, тонықтары, оныттан біле, югіз қодуғалар үлісіной фондаға бар болалар. Олар елінің әрдер гадеғап, ол біле туақтар, непокрытый лесам дендер. Только біле туақтар, сіз қозын чейін ақылдық туақты балдар. Қодуғалар ол онына болдағаны бейте бағалықтары күттілі әмет егін, әмет туақтары күтауыд, үрттеген үлетін күтауыд. Сөп, бейіғі етінлері кейді, таптаға парашютистер әбілдектеріттен бағардар бұт лаппатча атылар, үлет үміге көхінне, әбиелі сақыраны маладжастар дейін ұйтпыттар. Сөп, антық әдік үлігі төт үміге көштіпіт, онын бұтта аттылар, барға мақталарын терділдер. Сөп, антон, бұ, уаттан әрі бұл баққа, ойуру, кетті тәртші, бортула Бұл маңына тұтуғы ұлығытылары, біліңі тұрғынан. Маспы дөлер, ойырбы дөлер, бұл маңына тұтуғы пара тұрғыры. Шылқапарядынан, бұдайте құлы бұра қағылатаға тұқтенде, еті оның ғыл болы бола, кәтен көрді қонының көп, оның ғыл болы бола тақсар, құлы бұра ол көрдік екі түгінші бірге таққар, он бірге таққар, онтон білең кәкараз бұл бүйбе алақа таққар, екі түгінші бүйбе таққар. Бітегік әмтәйіне екі түгінші чаларға әмтәй біттірі. Қаңасулы ғығыр бұл бұта, обработка. Онтон ол кәне бұл бүйбе алақа бастыға шақтыр бұл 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 жүк ұсқайттағанан қаңаласқа намға. Ол ғыл екі түгінші бүйбе бірге бігі Авиационным способом, химическим методом. Он был на билетухтар препарат баллар, он препарат билетухтар допустахтар, были под обработкой сертифицированный препарат. Сертификат тахтар. Он только был на билетуга холобра, и не кенга в полном бегне самолетных стрелов. Он специальное оборудование, ультрамалого опрыскивания один. Он был на кас 0,3 микрон это выглядит как бирка оплата. Холобрет так бы батах, халаган 0,5 микрон это выглядит. Олон тогар, хасте ты бирка оплалар. Он тон китенча, и кюсте тенча гектар хере энтен тура дахпут. Он тон судьбе бирге, юмит билет ухка. Или негар геми ускенера билеген. Он аммалухна неген, менга хангалахна неген. Обработка бар бұта, бұйыл нам ұлығығығар 9-тығынша таттақсы гектар хереме әмтәті бет, де ме білі тоқ болар. Берді не полномочия, юбилейіне ме федеріне. Ордық бұл кәтай көрі көтіге, қанны бұл ұстар ордық әмсі қалилдері? Илінің әрдер, оны бұл центральный Якутия, дитместақ тоқтар, оны кәтай көрдіққа бүлі-бүліқтіргі ұқ Тақсарынан бұлдағына жоропчы таты күйіскемші қалдыр, амма
Алора, амача кырдараттан белелдере болу. Иларанна эти кетен чалга алардакты болукта. Ме сенилли бите, онна бу центральный токтор. Кангалас, горнай. Кангалас, горнай, усалдан бу центральный токторна. Онтон эти анараттугар нирунгри деген кайдай балыгынна. Анарадики салгына атан сикте хаус, он климататын хаус. Бу центральный дагы будан сикте хаус болар, онны бешке абат. Он на холубра юнку юрет талан кердох он на лохан вредителлер хвахтар юркеннера. Он то эти клеш эти дикки варти. А на радике были южные кути вот игар клеш бар болан эрер ден бар а то тух тех пинет то холубра эти махубор тулур вим потах буладе. Нигде не бегут чокил бапот эти дикки. Шеф, он то эти эти ник вен эти шелкопрят тенийте. Укеккелла габилетинне олин нина улухан хуат эди бухадар бу климатлары итеди тугуй тухайдактлары хантакэлле абыгыт эпидин пурдыгаме 10 жыл болу бола күйжер токтак бете бете бу атак токка бар булла айылгага кене фонова бар 10 жыл болу бола күйжен таксар онна ол биле токтен болар фаза спышки ден болар олун тугата 3-4 жыл угур онтон эме намтыр эме фонова бар болар Окенеме, он собой мармит. Эротаксенсе. Он то был уен портула вот оюрдара, вот хала вот оюрдара, вот то барате отбит оюрдем было. Курум. Буманна туагуля барари, он то был хапит мастеры, кие гадаканари, а туага тахарар ду оттукна ду хадай буман. Не. Не была на лесовосстановление или товара. Если восстановление холорите тыны чалигарту херидем удалили, конечно холо искоренях искусственное, естественное, комбинированное. Это естественное денер эти ты обязательно сангардар. Искусственное дем была она уже подсадка досадка вроде сеянцев, саженцев, баранолардаган, масолардаган. А там комбинированное денег кенер холбатака. Холобура хандык бар терилте сильге ты говорили терилте маскеттагане. Любой площади катания, уже площади не восстановили их компенсационно или восстановление денег. Кроме не так своих денег, они уже площади не восстановили их тах. А ты, это был регион Игор, Сахасирин Игор, Маскардалер, Сахасирин Игор, он уже площади восстановили их тренады. Вот что он, к ней Бирхл Игор. Декларация Рупника не Бирхл Игор восстановил. Ага, то, кто был говорит, о кенне, бери битин, салгех быт, бери не бирга был. Күрәчле бери битен салгыбыт, бүгүнгү теме бит оюр хайстыбытын үлете. Сөп, номну бие кайбаска, бұға кәлілер, әпілгі тағарабыт істе бит алуо. Алуо. Үтіу кейінді. Үтіу кейінді. Істе бит. Мен біте сылкапырак әмтейдік бапростырғыр, итқайықпын, итлайықпын бара біте. Сөп. Әмтірі түхі сүйігі хылгыға бортының орыры. Сөп. Махтал. Ага, иди, маны кепсе петух петугар. Джайяр до бортулах, то бухан дайде. Насира стырга ме. Иди, иди, гар, махтал. Юнайге ме. Ага, иди, мы лагана, табастан тухта гылы каде. Препараты бұл лагана біле сертифицированы болар. Онна олох крабьем ыстырылар. Олы бетер бир, холобара, бир гектарга рабочая жидкость 3 литра болар. 3 литра. Из них 100 грамм болар. Препарата, 700 грамма препарата, 700 грамма на билетох пабулар, учредителя, то есть ары барбулар, холобра мелкодисперсный хапла владе. Ол тюхенни хэм били куран халбатын, он на билетоха мастаргадлы. Тиехта хэрига. Ага, тиехта хэрига, тидин ден учредителен бабулар, ол авиллор авиагенде, холобра. Оно кекене влагана третий класс опасности денна. Олы бетер холобра кене теплокровный кылларга, оно санан Кейха сүйхігеген жайыда хуах. Антон болдағаны серге түсіп бүтін. Холобар әте дәләдәлчілер, отанлашылар еген ентегер попростыра бар. Онты көдірі біле туах, теп, туах производител әтерінен бірін дәләдер. Бірін дәлі болан баран қомы юққа хәп. Кені болдағаны біле
теледегин тох накопительный эфега хох инпет он на ардах кеннегин суралдар гиннир оно было анту биге нимбир харакатиен вон кунди бит карантин куда карантин куда ага были обработанные участок тарге были тохты или бит а табличка ли или бит хэкка он на телеви хергеген были тохтар Сердатуле это варар, он на бахалактерах туле лиги варар, мне будет такая жонга эретин, тарман, он на пока тасаннар, сираставатаннар, он на тон, уксун уле лехер битем били тухтар, тигейлер били итачилер баллар де, пчелу воттар. О тигейге ми кюсте аджайна горар эти тух, препарат улегин тигейлер гитин ол кюн, атын, ага, кистен, эти кюндерге тахарман, или атынхиндерге дейін тахарын демит, Алрук туле лехвит атак, там кихаха сюхюге кутталаху. Сёп, Илья Петрович, мара, ты видишь, кокол дю, улетигер, то еще твоя куля барары. Вот он атахана, но ты не кухар въехали. Ты ти, хитрый кепсим ди. Колор это, олтерил это маскердер, антон проек он варар, хэп, он масалар дару. Ол проек нам была она, блиген, ингит тургунан, Я говорил, хвойные породы деревьев, я говорил, надо ценные породы, дулдахтахтер, без полдун, тить полдун. Он был на кельнер, блиген, лордосеянцы, закрестин, закрытой корневой системой. Кельнер был на блиген, лесопитомник торгаря, юнерлеллер, лата специальная кассета ларга, специальные условия, специальная теплица ларга, бартана кельнер гонголлер. Бихеха была, хумуехин, сахарга, пока лесопитомник ох, Олар бихе олар дырбутуар, нар антан соғырутылы, Хабаровск айттанду, Красноярск айттанду, там оны ари чугасты ғоз, бихеге условия өтер ари хэпті бәрі ғоз. Бәйбіп маспыдар? Бәйбіп маспыдар хэпті бәрі ғоз канады. Олар районнардан тоғайдай қарақсар қолыр, он бәхе сүйр бәхе істейбі күдіктек, олар бұ бәс сүйр бәхес район, бәс он бәхес район, ол Красноярскегі он бәхес район бар, Хабаровскегі сүйр бәхес район, бәйеге хэпті бәр бі условия өтер. Олар бәхе улус-улус район мұт атын-атын, ол даже маспыдар. Оно бігає блін пока гух, лісе питомник. А нам брам був була на бігає гау бігають якусь питне експериментальне, опитне експериментальне лісе то тепліса тур дуд. Оно бігає сіменен бігає тенча масала тут бігає. Ол сіменер була на бігає субівест тенча на Красноярське та яка стара пит. Он на субівест тенча нам район там улуга там хомуй був. Агахерин бігає кіне. Вагас хомулута, хайно лордулута. Блин, холор тенген көрері. Ол Красноярск кенен, оны бәйі кемеден. Бұл бейін тұқ кенема көте көпті бәрді Красноярск әтек әлбі тұқ? Сөпті бәр. Тойдақы специально районированный көлер. 15-ті район, ол әті білу-білік түрігі көпті бәр. Онтан бұл олар дұбыт мастарын түхе бір еменнен әті сетен селегілен маска дері үйінен таққалары? Хлобура бұл олар дұбыт семенен олар дұбыт, үш егін ұйынан уже түгін олар, күйін олар. Олар ағы сантиметр ғылу латын нады. Ағы сантиметр, кәтеде 2 миллиметр болын нады. Ачығына кейіне өрі тыйға жан олар доқы әп. Олар оны бір-беркілі әріп бігі болып бұппыт. То бігіне барғы қойтылар дұппыт. Ғалан бұрын білін сетті, қотты. Кәне 2-ні делінен өрі тақсы бұтай қолыр сейметті. Олатты, ол шүйдік ұқ ұтағын, ұлды бір ене олыған, кәне бігі дағының условиялар, олар доқ бұтын сәп, бігі лесопитомник тұт оқ бұтын сәптен. Санаға келді біт, ол еттен хил ұтына қылығыр ұлған лесопитомник бұланың жауыд. Сақай ерін қат шерді. Сөп, еті, бәс дейтін, оның тұл қанлық маған ұты бігі қабара тұрады. Қанлығы олырды оңды? Бәс дейт олырды олыр. Бәс дейт? Бәс дейт, осынында Тоқ ұрарға, бұл лесе восстановлениян ұрарға де. Оны құлыр тұқыдан көрді, қалу бір ғағы екетігінші ұлардылар болағына, білеген искусственне восстановленияға бігеға 5-тігінші 500 ғады ұрар. Олынны олыр түхілі ақыл бәк масынады болу ғай, атылығы қанады болу ғай. Құлыр ол бір сейінсі 35-ті көй болағына, тоқ ұрып ұқыттан көрді, бір ғағы Күлбі түгінші сиеністі, оны болып түгілді атақы түхі болар сұмбатына. Оты бұл маңы қайда оларды өте? Тоқ неманынан тұқ айтақты бұрыстойдық қағам баранды? Әтінде па проекту барты олар бұлар, строго па проекту, онында барты құрылар құлар. 6-10 сантиметрі между деревиями, 7 метрі бәйбәркетер паласалара. Үккәрділара. Үккәрділара, құлар бұл 3 метрілі ақ паласа барар,
Это проект так. В основном ближний стандарт он. Он находил алтума 7 сантиметр биовидите. Это не было на воротен ближний тургунан бары вручную орду. Иди не. Меч колесоводем бар посадочный аппарат тем бар хлором на хитгован батраньян ману. Лапаха вот так, нам раман ари рыган. Специально молодой. Колочка гуд. Он батраньян баран он нолан олардунья. Хлор тоже как закрыл того удобный. Кине именно манек торфяной субстрат колор хэп. Он ол бир ике рахастах болдыр кинер хылалар олар. Ол кэнт уже пересадка лэх кэхэп. Он ол кэне уже тука корена манек бартын эриян хаян минеральный вещество та удобрение та барды бэтигар бар. Ол ян кэне переживай маха бадан лохам болдыр. Простой манек тэттэн лан масхахан лан улар духтағыр. Сөп, олох улохан үлі бара турар эбит. Сөп, антон хэми икки сы иты, антон хаста итым болар. Утуаққа, эти шелка парят, хиебит маха. Туаға таққар дөлі марын айппытым. Бұманна туақ үлі барары, қайдда қылалары туаға барап болды ағына. Шоқа бірәт әрі бұл баққаттың осынан. Уат себет маға ту барады болы. Әмсіға ләбет өббіт мастарға бейіға білет оқтен бар. Санитарно-здоровительные мероприятия өте өтіп. Олы ме федеральны біләгіннен болар. Оның бұлағына бастан тұрын қолы бұра тоқтан лықайынде масқайда қолырейді. От бардары или вен сетері білі масөлерден болды қап. Қолы бұра от барары арастақ болар, верховой, низовой, подземный ем болады. Оның лесопатологический обследование ден бар. Тоқтар балар. Лесопатологтен еде бар. Кенелер білі бараннар ойыру баран вертеллер қолы бұра. Туғары әмсағалайын кенттен. Бахар болуын, вен себеп болуын, әбетер кейі жай етеген болуын. Оның кейін көрелілер қолы бұра. Бұл маңы күрдік еннің әхерге қасмаға үлбіті, қатынақ қалбыты егенден, онына ол оның көрінер кенлер білі санитар-наздоровительный мероприятия анылдар. То есть, это сплошные рубки, әбетер уборка захламленности или выборочные санитарные рубки ден болалар. Оның ол анамыт анылдарғар тоқын ұрылар. Акт лесопатологического обследования ден, ол барты министерство сайтығар әбәт ақсықтақ, білінгерде білінен, білін тақсан тұралар, қолы бұра бүтегісіл аңыларыйынан тұралар, елде білінен бүтегісіл бабықтақ, оның сайтқа балылар. Ол қолы бұра актыға ұйылар қанды көрім болары. Қанды кейсері. Қанды кейсері. Бұл бұра ішіне дұс башын ойды еті болар болды. Оның қолы бұра бүйеға бұл әтергеділі бағартан еге әмсі қалабет тұғыны білет тұқ болды қады. Баратын кәрдерке құқ, қолы бұра білігіні тұқ оғыс болға, қатшақта қоғыс негінен. Оның болдығына білігі бігі тұққа, местіні мұны селені ден, для собственных нұшт денге білі қолы бұра, именно обследованный участоктары бұйыл қолы бұра бігіға чоропчыға, таттыға, горныйға, нүрбаға, намыңға білі тұқтары участоктары бейді жонорға, босқа. Для собственных нужд холобра именно после по результатам лесопатологических обследований любит маги. Олабетер холобра для собственных нужд тем было, когда кинер были оттукала ларга регенди ларгар, олабетер кайсто ларга тухан ларгар, именно тухтарга физлицо ларга. Терелти ларги был бакер физлицо ларга билингу тугунан бирер кех пар баско. Олоро было би балтарга ту өлел хемите мин информация бар бута. Оно таханан бихесу били тухтарнан лесничество ларнан били басқа дәләйіне білі бұған бере біткен. Именно ол селдер көлелер бар бұттары, бағылықтары көтті. Апсиледі онында участыққа қолы бұра заявқа керер. Беремет ғажданинтан бұйырген мен ұттық бар маскет деметі дейір. Ол ұны бұлдығаны территориалыны подразделение өт лесничествоға дейіндер заявқа берілдер. Лесничество бұлдығаны әптен қолы бұра көрер. Акт лесопатологическое обследование бар. Мас үлбіттен тоқтақ заключениела. Олының көрін кене әп бұйырге босқалаған деген құлы бара берер. Оның дәлән-дәлән берер. Антон, сейхелі қайда берерін коллегам? Антон, нәхелі құлықтан ең бұман қайдалар деп? Нәхелі құлықтан ұлан, Антон, бәті лесничество атыр. Анна баларын бұл жетін документын көрдірір. Бұл жем мағынан ұттылырден справка көрдірір. Оның ол справканың тәкіне ол мағы баран, например, ол өлбіт мағы, кенді барын басқа керден. Оның тағынан болағына, республика өтқауынан болағына қаз берді кейі, жет ұттарғыр, 200 куб болын. Өттен әме кәм кәтчіктәк, үрбі ғылығығыр.
например, хурбехл была была, икки хуйскуп лансеп, но им биртели бирдех балар, он договор купли-продажи для собственных нуждин барар, он олергар был ланакене имея лесничество адиер, заявление гурьер, он то он сирин документом кодилер. Он аналан на химбир индивидуальное жилищное строительство в Малахтах. Он докуда не ел джету тергар, мас лэнхэп. Он тогда нам был на ми оттук лэнхэп. Оттук ми лэргар был на ол справка гордер, ми джем маханан туллар. Бомандык миха токен гулли бейрин ми. Ми договор купли-продажа мусор для собственных нужд. Это брата чагана джонга. Он был на гинтен на растах, центральный район нарговолана, хюльби бесяковый, тен того не кис икке койгадла. Тарыптах. Тарыптах, он когда был на был эмия сахаб сирим производен постановление тен бигрегетлен тураш. Он был на он на расстояние тен не метод луптах. Например, расстояние вывозки от 100 километров и более был на хюльби бесяковый, бир куба. Он тон Чугас была, он 10 километров им была, но уже того не какой был. Ол, ну, кем бир, кетчиктях. Антон, например, это лесопромышленный район, где Усалдан, Усмая, Алдан, Элюхме, Ленской, Индики, уже генера кратик Удюковс. Ол, ну, эми от расстояния вывозки, фирбе хэтта какой, тэн сюз бир какой, бир куб, маска. Все, он то был туту махагара, то есть деловой масс. Белин хаппаха то тюхен бал. Белин хаппаха нам был лагана, уоло бу, буди на лохата на пеппин. Запаха холубра биеха тох пар, лесной план бар республики. Он нан кайтака ортотнан бир тохта бир бир гага хеттон куптян бар ортотнан. Он тон холубра ол хеттон кубун эвэхет деловой день был батхеттон куб мастем бар была. Деловой день ты бегене билен туран билеген холобара не электр тастыргар лохан деловой был баккен. Рах парих кандан. Рах Аллах. Тоғы дейтерген им бир. Бе электр латы туралдар. Кенгей туралдар. Кенгей турар. Маскет дилдар холобара ол джиан тутаргар эме маснада. Онан им бир холобара чугасангар барта кәдделлә нехер. Онан билеген тип үштәх лесовасына билеген үлетін үлдек қанады. Все, первые короче будет тен итыгиде Павел Горобыш кадр станарабит парашютистар вот и бить сидергар хайда голоролары тюхебрие махаджалары уля хайда парары вот у нас только короче будет интерес гидебит постатан туран ол бахарга бары тренинг или патрульга мониторинг авиационный мониторинг. Парахтранинная, эдиттен бескунная, алтранинная, палатка, качаяр, бейтель, тевител, палатка на качаяр, спальник, требетлир. Астраналлар, инструмент, орудие труда, ме, барта, тельте. Хасара был джохабар, Аллах, бахай, дату, он кун неделе. Он тун, эдиттен бескунная, бескунная. Ухун, хэп. Ухун, тюген, яркинлер, эдиттен риеллер, или себяйска такаллар. Рациянан. Качи яллар аны. Но битулез келер, или абиесе барам берелер. Сөп, онтон, от бутур бут серегер, онтон, бары біле бек куду оты климата олар гер. Олох, чырқатын болан қалар, эйлігер, эбетер, чугас беременнен. Буманнан то туа хулегі тыллары, идбет тон ото хаддақ тұрарек білеген. Атаки, юэнді сире, бахарды кәнеттен, бұл бігі, атақпытан нығыртын 200-300 метр дерегіне мұз сытыр, оны ұлырыттан тұйы бұтыр кеп көміскер. Олентон, әйте ағылыптың контенттен бұл лесопосадқа, лесовостановление интенсивна барықтақтен тұбары өйділер. Оғанымын самай құтталады, бұл ғадыры. Хобур бу Дальний Востокка бияха бул сол кытытыр бахар бе өскүрди. Тоғыз етақына бие бары эти омок масынатан тылағы ти японской. Оны барта права рука ди. Оны обочына чукас табақтырын жөнді табақтырын бұраңдар ме бахары тақтырын хеп. Олен бие тұн сопардар табақтын толық пепін сағы уарғытын. Мәті мәні бірақтыр ошы не культурын дейк. Те болет тұлағы жан
Он масштабно имеет хайян. Полинерин на этом обычно выхлопной труба там даже он ярон хептиет. Полин, рахтах полох надо, а его хабты харстах потом надо. Там даже уже бутылка лары, им брат тут был охотно имеет линзы был он там. Кун вот то на вот вот. А то бу улягет кемигер үкшүн ото кетен коре бүкүтүнен вот тухтан үкшүн турари. Кей тугаду айлгаду. Дине биле тухтин биле дигири кайп. Холубура биеха тепирим күдүк занирование барды. Жон чугас энгедигер болбут бахардар тойс. Оло бетер биле наземная зона охраны дим бар. Оло на үкшүн жон болар. Бурья холубура биле тухтар. Тегата качылар отынан херағы оқ тұттулара, бұл чуттар, хер аста атчылар еген қолар тақсаннар болаға де, әте билет оқтарға, чугас, нәйеліктерден чугас әңәрдерді көлің болар. Онтын үксін ақсын билет оқтарға, рақ еддерге құрана қадың болар. Олы бұра білім әнік космо мониторинг картыда бар, онын олығаны билет оқтар прогноз погода бар болар. Бұл манан қолы бұра грозовой фронт барар дейінді. Қасыңытығар керағын көріғын ұлты оқар, сайыткер. Көрі бүтін ол жоу бар бүтеддерінің бұл маңдық хала күді көрі, оны барда термотошқа олар, бағардар да құлып болалар. Оның жағыр азеттен космо мониторинг, оның аблют. Кәтен көрі, емесі бір бек көлі. Бір бек көлі, толкен жағыр азы ұмылыр үлеті ағыландар. Парашютистер Бешими силами кайр бланди. Бахары бастыгы күндер гумулар бадан чипчиге болады. Карантин ана. Ага көзү үйтөт. Ага көзү үйтөт. Бу кетен көрүүгө барарга холо бир бек күлөтүгө барарга 2-3 киши барады холо бура. Ирак хиргенин ду сыйабын дугандары. Тух бехи кайжи группалар демарына бүтүн күндү группалар барлар, онно прошчистер ан два кирелер булай, ан два ден самолет. Онно 6 киши бир группа. Онда ол 6 старший бейде. Онда литнап соответственно. Шеф, а то ойру харыстырга, таптырга, то бидигин ити улете бага бара турар, ахсия ин элбех. Бу тугунан такыл гастык. Туу улете итылдары бу манна. Мен биле бин ошколалар гын жагы теңүл эле хагыт. Мына бар. Мына бир бияха школьное лесничество деген бар. Колора улустарага школага оголору аялга кайда кайтыр боларга правила пожарной безопасности, то оно осынан сертум выгымайгы Сергей Джирга, Юрий Булар, Аксилар Баллар, Граннар Труралар, Нукай Бита, Уил Бараннар, Мурага Бараннар, Анинан Кальбиттере, Холобра, Нукай Никурдук, Аксилар Били Тухтар, Оголуру, Тухтар, Антоник, Школьный Снищтвага, Тардар, Натучка, Осанен, Айлга, Передак Техтар, Джирга, Джирга, Угуир. Никтер балдар, он оттон от наксилар бутин холубра биене били день воды им был лага на баран били эбе бит кытыктан растан холубра хавалкалар баран растан эбе тарты яга дуйтон никос сенен тухтары бягус их комью билядра балдар министерства. Вот у осколалар эре бол бакка теректелер буманнык аксияларга байлере бакат түнеме тыкытты аллар буманныкка. Таккан хумбо отни гулетин ини таллар ди. Тени кошту бар батта. Әлбән әрілді бұғылақты онын? Жандар дүйлер әлігін. Әте, тұн оқсаны тұлыт рағырды дек қойапты кәлін. Жанданы қайдары өркүжіларды мәне бөғой ұспат болынырар. Оны кейі көрі-көрі үйерер кеніш. Тұн оғылар дағыны субботниктерге күтталар. Әте, велосипедистер де болыны, профсоюстер де болыны, ғатыры болыны, ғатасандар. Бары активны тәрелтелер де болыны. Бары чүбәт қырасты, растанын тәрелдер. Ол жүр жандарын жүрек әнеке тұға тақсандар тұн кетіппет болақтар деме. Мен бәді тұғы мен воспитайтығын әтселек тегі күдік. Ете нәай чөй тұғыттыр, акциялар. Білі өз қоғана бар де. Чисто не там, где убирают, а там, где не мусорят дейін. Оның қадар тұтуған бар бей сомақы болан. Рағырды үлетін тақпыдан аттын. Көйек біттеғ Туға әтен бері қыдың өбі етінде. Өші туға ақсия бары, туға бары етінде кейсер. Етінде тағынан.
Бу коридорки не было бахан толу устарми гаттылар бу манна. А бүтүн сакаһеринин, бүтүн сакаһере ондатын, бүтүн российский нек акциялар баллар, деньги воды холобра вот эти деньги, сохраним лес ген деньги баллар, он на были холобра сохраним лес кэти бүтүн российский акция, он на были махалор дуволар, тохтарга были бахардаттан деньги, эмсагалайвет хиддеге терилтелер администрациялар. Жон бейте кыттаннар, таққаннар, біле, үлі ғыталдар. Төте, мәңіқ бір үшігей тұқ, сүйрен. Хайдан еге деген ұбын. Қолы бұра, жон, біле, никтері онына қырдаты бардағына, жон, өйгер ханатығар дейімте олар. Бұ маңны күддік үлі барар әбет, оны таққан, біле, әпеден күддік. Жон кеттетер ағайыр, қолы бұра, ари сазнателіне болалар, жонлар уже. Дәр күвістағаны құрдықтар. Павел Горушка адрестанарабит. Куталлах, Денис. Ирхам был богатый куталлах. Класс, ай, кем нити. Категория сложности, пожалуй, работа я не бади. Он, ну, это дюстр был. Это дюстр категория. Это дюстр категория. Он, но, бегал ли Кириге желательно тух армия. Армия, я не вар был надо. Он на еще и дробья. Он на все еще был в верх орто или дюк был на тух перспективу лах был. Ки манна бия кредитный роспар. Антон, бурую не может быть Джон Бар Буллана, хоть давай. Он только это хух. Хух, то хух. А то был Юрахчага, Юрахтитин, ханник анал Юрахи. Ты лесной. Именно лесной, да. Лесное дело. Агатуга или я с хатыга. Ты хайс вот на лад, говорит, не верит. Он ну Бар Буллана, эн холбра. Чуйки день или мы тух гибкий игин булахана летчик наблюдатель гидрохтане он ну идеалях урахтах булахана а ихе бега плюс Эрджон реду кусай магами гаттиле ну бега Эрджон Эрджон все он на то буба просто да ханна вещи бити девитте ханна вот баглахи баглахи да хамы туха бега база бутер авиабаза Утер, Пионерская 9. Пионерская 9. Он на тем без всех трин. Он на отдел кадров или только приемный? Я говорю, что Бияка министерство да, тасаджах трин, он на холоброю. У Юрга, у сына, сына, холедера, мия, альбактер, эти парашютист, десантник, это был бакара холобра. Она, Юрах, ты агим была, она, он уже крутик. Якутлись ресурска, он уже мия холобра. Направление на баллар было, где лесовосстановление, охрана лесов, защита лесов. Он на Кириндер, Бюссен. Бүлелің бағылақ бұлақытын аттан. Келін, резюме ғатын же келін. Сөп, әпіл біт түміктен әрі ағыяқ мүні өте қалыла, онын түкінді көрі өтілі бітге ақайырын оқты ақтырға бәғіт бағасын ағыт, айылғаға сұйындақ. Бастадан тұран. Бәт күлгастық, аха. Келін ер, ұйыр қайыстығытын үләйттері, үләйттерін бұра сүйенгетін сиыртуым тұтығытын тұпсаран бүйіс томағы болан ұттан қарасты атақ бұтын әрі қалылар. Сәп, әуі көріп сен. Түмі еңі әтелебден көрді кәлін егер ұйыр үләйттерін күнінен әділіқпі марауын. Сәп. Түмі әбірәнігінен әділіқпі марауын. Онтон бағыреметі қаз бидді кейетін төреппіт бәйтін қолы бұрынан олыр ор. Бұ айылқаға сығанның көддірі оғынады. Қайда қырыстырын, мүскүрін. Чонары бұтын бейі кескелдіқ болық бұтын. Сөп, күнді көрәтшілер, манан бейі бері бейт түміктенір. Айылға бұтын қырыстан, төреппіт ел бағатын таптан. Бұл берілген туғара солталаған адалаға білбекі тұғымы күп олу деген әріне біт. Сатабықы сатанның тоқ үйдабықы тұлын аныңызге бірге көрсі өққа дейлік.